Ha lehˬ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ, teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ le, awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ tawˆ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Laˇ huˍ awˬ lawn awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ mvuhˇ leh Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve iˉ mvuhˇ awˬ lawn k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi htaˇ, vuiˬ hk'awꞈ hpehꞈ pa taw vuiˬ awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ taˉ peuˬ ve hk'e, chi hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ hpehꞈ pa taw iˉ mvuhˇ awˬ lawn, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon hkawˇ na chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te ngaˬ hui awˬ chawˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, awˬ bon jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha pa liꞈ awˬ hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hk'awꞈ k'oˆ leh te taˍ ve le. Teˇ g'aˇ le ha pa liꞈ g'a hehˉ, mvuhˇ hk'awꞈ, iˉ mvuhˇ hk'awꞈ, iˉ mvuhˇ hk'awꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ lawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve Laˇ huˍ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve le. Yawˇ ve awˬ meh aꞈ Aˉ te fuˍ cuˇ meh ve yoˬ. Aˉ te fuˍ cuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha tehˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ taˇ tuˬ caˇ. Nawˬ hui ve juˇ fuˍ taˍ k'awˇ loˍ k'awˇ taˆ juˇ fuˍ htawˆ leh leh kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ca mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Moˬ hk'oˆ hk'ehˇ tawˍ laꞈ g'awˇ htu cawˬ ve kaꞈ, te caˇ leh pawehˬ peuˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ca mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ hui ve yehˬ hk'aw hk'aˇ tcuhˉ pehˍ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te gaˬ la tuˬ le. Teˇ nyi k'o, chaw hpu mvuhˇ hpu htaꞈ ciˇ leh, liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ yuˬ leh, nawˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui geh gaˬ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ hui yehˇ chehˇ ve pehˇ pui sha pui htaꞈ liꞈ hpu htaꞈ pa yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Laˇ huˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo awˬ lawn daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ lawn chi teˇ maˬ cawˬ-a ve awˬ hk'aˇ suh, Kaˇlaˇ hpu, G'uiˬsha awˉ lawˉ shiˍ paˍ miˬguiˬ cuˇ cawˬ paˍ Kaˇlaˇ hpu saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ, saˍ laꞈ lonˉ Trafford, saˍ laꞈ lonˉ Vinson Young lehˬ, pa vehˉ lo laˬ ve, meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ lo laˬ ve, meuˇ ciˇ tuˬ lo bon tcuhˉ puiˍ teh, pa vehˉ lo bon tcuhˉ puiˍ teh, awˉ lawˉ peuˇ Laˇ huˍ liꞈ yuˬ tawˆ, Laˇ huˍ liꞈ yuˬ tawˆ peuˬ leh Laˇ huˍ liꞈ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve, Laˇ huˍ liꞈ g'a ve, Laˇ huˍ liꞈ hpu g'a ve, Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu htaˇ hpu leh pehˇ pui sha pui pa yuˬ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le k'oˆ k'o, 122 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ hk'e Laˇ huˍ awˬ lawn awˬ hk'aw cawˬ ve iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ve awˬ lawn, chaw hpu mvuhˇ hpu ciˇ leh liꞈ hpu htaˇ hpu yuˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi, kaˇ law hk'e ceh maˇ heˆ law. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn hpehꞈ ve law. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ chi lehˬ, kaˇ law k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ kaˇ law maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui liꞈ hpu htaˇ hpu haꞈ yuˬ ve 122 hk'awꞈ gaˬ leh, Laˇ huˍ aꞈ hpawehˇ chawˇ lonˉ kaꞈ g'a-oˬ, nehˬ kaꞈ hiˉ nehˬ g'a-oˬ, yaꞈ goˍ venˇ lo kaꞈ ceˇ cawˬ moˍ lonˉ teˇ maˬ tawˆ laˇ-oˬ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu shiˍ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ BTh le, MD, Master taˍ leh Doctor bawehˆ g'a ve hk'a biˇ g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ le, အရှေ့တောင်အာရှ awˬ hk'aw lo ATCM k'oˆ ve awˬ htehꞈ mvuh jaˇ ve cawˇ yehˬ, miˬguiˬ cawˇ yehˬ liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ level le, hk'a shuˍ ehˍ awˬ htehꞈ hpehꞈ-oˬ ve cawˇ yehˬ hpehꞈ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi g'a-oˬ ve le, cawˬ nyi liꞈ tawˆ laˇ-oˬ ve g'a-oˬ leh suhˉ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ tuˬ ve yoˬ hui. Chi lehˬ, Laˇ huˍ awˬ lawn awˬ hk'aw cawˬ ve chaw hpu mvuhˇ hpu htaꞈ ciˇ leh liꞈ hpu htaˇ hpu yuˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve, Laˇ huˍ awˬ lawn awˬ hk'aw cawˬ ve iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ve ciˇ laˬ ve awˬ lawn, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ve Laˇ huˍ awˬ lawn hk'aw cawˬ ve awˬ lawn chi awˬ, teˇ hkui teˇ yehˇ awˬ pon ceh a poˍ ehˉ maˇ heˆ law. Teˇ nyiˇ hkawehꞈ awˬ pon ceh maˇ heˆ law. Co co taiˍ taiˍ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh hpehꞈ ve law k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw, mvuhˇ hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ, iˉ mvuhˇ k'oˆ ve chi awˬ, le teˇ hkui teˇ yehˇ ve le awˬ lawn awˬ pon ceh maˇ heˆ law. Co co taiˍ taiˍ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ 2026 hk'awꞈ, iˉ mvuhˇ hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ yehˇ ve miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ ve ceh ceh g'aꞈ ca leh awˬ yanˇ peuˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. co co taiˍ taiˍ yeˬ ve, co co taiˍ taiˍ caˉ daꞈ ve, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi leh cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Laˇ oˍ ve chaw mawˇ hkawˇ hk'aw haꞈ lu diˬ jaˇ ve tawˇ cawˬ ve le. Hk'e k'oˆ a le, mvuhˇ hk'awꞈ mvuhˇ nyi paw ve chaw hui le, gaˬ vuiˇ k'ai vuiˇ a ceˇ. Chaw mawˇ hkawˇ mehˍ le. Mvuhˇ hk'awꞈ mvuhˇ nyi paw ve chaw k'ai vuiˇ gaˬ vuiˇ a ceˇ. Tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ. Hk'e nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaꞈ k'aw vuiˇ vuiˇ k'ai gaˬ gaˇ k'o, iˉ mvuhˇ htaꞈ ciˇ, iˉ mvuhˇ htaꞈ yehˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ g'aˇ cawˬ ve aꞈ maˍ laˇ ve, hpeˆ tehˆ ve aꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ g'aˇ cawˬ ve hpeˆ tehˆ ve le, dawˇ law kuiˬ gaˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve chi Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, chi pa taw iˉ mvuhˇ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ lawn chi ceh yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve iˉ mvuhˇ awˬ lawn chi ceh yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ lawn nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ kaˬ awˬ hk'e, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve iˉ mvuhˇ awˬ lawn yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ awˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh ngaˬ iˉ mvuhˇ teˇ hkeh ceh tiˉ g'aw tcuh ve le. A sheh g'aw ve iˉ mvuhˇ, hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ mvuhˇ awˇ hkeh awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkeh awˬ hk'e iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve, iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve, iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve a ciˉ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e hkaˆ teˇ maˬ g'awˇ a ve yoˬ. Hkaˆ ce g'awˇ a ve hkaˆ le hkaˆ, hkaˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo bawˆ tuˬ hkaˆ ce maˇ cawˬ k'awꞈ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o, shiˉ uˉ tcuhˍ awˬ hk'e teˇ maˬ g'a ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e ngeh chaweh k'oˆ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve ciˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e shiˉ uˉ tcuhˍ teˇ maˬ cawˬ ve, hkaˆ teˇ maˬ bawˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ bawˆ tuˬ hkaˆ ce awˬ maˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ cawˬ le. Maˇ hkawˇ k'o ငြိမ်းချမ်းရေး, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ peace le, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o shalom. Iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 awˬ hk'aw lo ve iˉ mvuhˇ hpuˉ ehˍ ve ciˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e peace tehꞈ k'oˆ ve shalom dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ yawˇ yuˬ laˬ maˇ g'a ve chaw le. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o nyi sha jaˇ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o nyi sha jaˇ htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ. Hteˇ k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, အမှန်တရားမရှိတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေး, hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ. Yawˇ k'oˆ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ tawˆ k'ai ve ceˇ, iˉ mvuhˇ ce leh, ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh tawˆ k'ai ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ tawˆ k'ai leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ tuˬ jehˬ hawˍ piˇ ve naˉ, ငြိမ်းချမ်းရေး te ve k'oˆ ve naˉ, peace, shalom, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ, taˇ bawˆ daꞈ taˇ yaꞈ daꞈ k'oˆ leh nyiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ jehˬ hawˍ piˇ ve, shaˍ choˇ choˇ ve, ငြိမ်းချမ်းရေး shaˍ choˇ choˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ yeˬ mawˬ. Yaꞈ nyi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 chi awˬ hk'e, ponˬ aˉ peuˬ ve hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn leh chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hpaˇ awˬ tawˆ e ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ငြိမ်းချမ်းရေး shaˍ choˇ choˇ ve maˇ mawˬ. Choˆ te ve ceh teˇ hkui gaˬ k'o bawˆ daꞈ k'ai-oˬ. Cho aˉ ve hk'aˬ nyiˇ nyi 10 nyi maˇ gaˬ bawˆ daꞈ k'ai-oˬ. Chi teˇ hkui nyi a, Iˉsaˍreˍlaˆ Aˍraˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ shaˍ choˇ choˇ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ bawˆ daꞈ leh maˇ peuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ leh Iˍraˍ a suhˉ nyi shaˍ choˇ choˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-a. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ miˬ lehˉ peˆ maˇ daꞈ daꞈ maˇ bawˆ daꞈ k'oˆ ve, chi hkui bawˆ daꞈ tuˬ maꞈ hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ-a le. A suhˉ nyi k'o, Venezuela ve jawˇmawˇ lonˉ Aˍmeˍriˆkaˍ hpeh k'ai shiˍ-oˬ. Hk'e te a pa mvuhˇmiˬ lehˉ peˆ tu la leh, lawˬ lehˉ ceuˬ le bawˆ daꞈ hk'a ceh chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˬ iˉ mvuhˇ hpfuhˇ e chi teˇ hkeh a, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, အမှန်တရားမရှိတဲ့ငြိမ်းချမ်းရေး, hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve biˇ shiˆ chehˇ ve, mvuhˇ haw hkawehˇ ceh yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw chi hkui miˬguiˬ hk'oˆ a, hpfuhˇ e ve iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ teˇ hkaˇ teˇ g'aˇ tawˆ k'ai ve, ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ e ve chi a, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ taˍ leh le, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ yoˬ naˉ, lehˬ maˬ cawˬ ehˉ hto a ma le. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chaw lehˬ maˬ g'aˇ hteꞈ hto chehˇ k'o, mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ g'aˇ hteꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ suh chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve a, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ငြိမ်းချမ်းရေး maˇ cawˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Nyiˇ hkeh teˇ hkeh, Nyiˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ ceˇ, nyiˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ a ciˉ shehˍ hpaˇ, yawˇ laꞈ sheh hk'aw htaw g'awˆ a le k'o, aˉ htaw teˇ maˬ g'awˆ a ve, aˉ htaw teˇ maˬ g'awˆ a ve, aˉ htaw k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, chaw pehˍ ve, tiˇ pehˍ ve, dawˆ pehˍ ve, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ le laˇ, bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a canˇ hpehꞈ ve k'oˆ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ g'aˇ lehꞈ ve, nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve, te luˬ te sheˆ ve, hteˇ k'oˆ k'o, စစ်ဘေး, iˉ mvuhˇ nyiˉ ehˍ ve ciˇ g'aˇ ciˇ shehˍ hpaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo စစ်ဘေး, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bawˇ daꞈ chaw daꞈ g'aˇ lehꞈ daꞈ chehˇ ve, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve pa taw hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ htaˇ ve awˬ lawn le k'o, poˬ aˉ peuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi teˇ hkui awˬ yanˇ kaꞈ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maꞈ hpehꞈ tuˬ sheˍ ve k'oˆ ve, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ bawˇ daꞈ chaw daꞈ le, laiˉ ceuˬ tiˇ daꞈ bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve maꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ naˆ ehˍ ve teˇ hkeh ciˇ a ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve, iˉ mvuhˇ naˆ ehˍ ve ciˇ a ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw htaꞈ maˇ g'awˆ a le k'o, yaˇ cuˬ teˇ maˬ g'awˆ a ve, yaˇ cuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'awˆ a tsuhˇ tuˬ, tsuhˇ tuˬ ve, tsuhˇ tuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ maꞈ hpehꞈ ve pa taw, a sheh awˬ na awˬ maꞈ hpehꞈ ve pa taw, a sheh awˬ na awˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hteˇ ve cawˇ ve dawˇ sha gawˬ leh ve maˇ cawˬ, nyiˇ chehˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw, maꞈ hpehꞈ ve pa taw miˬguiˬ chi hk'oˆ lo htaꞈ maˇ hpehꞈ la le. Hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ le. Maꞈ hpehꞈ ve pa taw, စီးပွားရေး caˆ seˇ ve, maꞈ hpehꞈ ve pa taw, mawˇ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve le. Taˇ kaˍ hpawˇ ce ve, hpu ca haˍ ve, taˇ kaˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ ce ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ vuiˬ caˇ ve mawˇ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ ve, mawˇ jehˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve hpu ca haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ le. Hpu shi taˇ kaˍ hpawˇ ce yaꞈ e ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ. G'aˇ ve k'o i ve g'aˇ leh, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ g'aˇ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ heˍ caˇ ve biˇ chehˇ maˇ heˆ laˇ, ကျားဖြန့် le a laˇ. Chi hk'e te chehˇ ve, maꞈ k'o g'aˇ leh ve, hpu k'o heˍ caˇ ve le. Chi hk'e ve taˇ neˬ. Hk'e k'o chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ leh meuˇ k'o, yaˇ cuˬ chi teˇ maˬ chi a, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a tsuhˇ caˇ ve awˬ co-e gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi hk'aˬ ma g'a caˇ cawˇ ve tsuhˇ caˇ ve tsuhˇ hawˇ ve, iˉ kaˆ kaꞈ tsuhˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma kaꞈ tsuhˇ hawˇ ve, tsuhˇ hawˇ ve k'oˆ ve chi a, hk'aˆ jaˇ ve maˍ laˇ ve, teˇ hkawˇ k'oˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ ve awˬ co-e, yaꞈ nyi co-e ve a hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi co-e chi ve a caˉ daꞈ leh a, iˉ mvuhˇ naˆ ehˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, hk'e tawˇ tawˇ haˍ g'awˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ htaꞈ le a ngaˆ beˇ, meuꞈ ve kaˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi maꞈ hpehꞈ pa taw, g'aˇ lehꞈ daꞈ ve pa taw, heˍ caˇ ve pa taw, meuꞈ jehˇ leh suh chehˇ ve chaw, maꞈ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ ceˇ, maꞈ hpehꞈ leh bawˆ daꞈ leh suh aꞈ kehˉ meuꞈ leh suh ve chaw ciˉ maˇ ve ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ. Maꞈ bawˆ leh tiˇ pehˍ ve aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ g'aˇ lehꞈ daꞈ ve, heˍ caˇ daꞈ ve, nyiˉ caˇ daꞈ ve, heˍ caˇ daꞈ ve, meuꞈ suh ve maˇ ve ceˇ. Ca lo miˬguiˬ chi hk'oˆ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'oˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, poˬ aˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ meuꞈ suh ve awˬ co-e cawˬ aˉ ve hk'e chi teˇ hkui g'a meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi hkui miˬguiˬ hk'oˆ, chi hkui hpehꞈ chehˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ tuˬ sheˍ ve, laˬ tuˬ sheˍ ve, laˬ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ hkeh iˉ mvuhˇ a, hpuiˇ tuˇ e ve iˉ mvuhˇ ceˇ. Hpuiˇ tuˇ e ve iˉ mvuhˇ, hpuiˇ tuˇ e ve iˉ mvuhˇ k'oˆ chi a, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e suh jawˇmawˇ. Yawˇ ve awˬ meh hk'e suh jawˇmawˇ. Yawˇ ve suh jawˇmawˇ hk'aˇ suh htaꞈ ma g'aꞈ laˬ leh k'o, suh mvuhˇmiˬ g'aꞈ yuˬ a ve, suh jawˇmawˇ geh suh mvuhˇmiˬ g'aꞈ yuˬ a ve. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Suh ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Suh jawˇmawˇ laˬ leh suh mvuhˇmiˬ g'aꞈ yuˬ a k'o, miˬguiˬ chaw chi awˬ leh meuˇ k'o suh tuˬ ceh tiˉ cawˬ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw suh le. Maꞈ hpehꞈ leh suh ve yoˬ. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh suh ve yoˬ. Le, hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, suh peuˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'e suh jawˇmawˇ chi awˬ hk'e uiˍ la mvuh la tuˬ ve aꞈ, paw sha tuˬ ve yuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ chaw tuˍ hpfuh k'ehˬ la tuˬ awˬ pon yuˬ laˬ ve. Chaw tuˍ hpfuh k'ehˬ la ve k'o tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Chaw yaˇ suh leh g'aˇ hteꞈ tuˍ hpoˆ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, chaw tuˍ hpfuh k'ehˬ la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ suh hpoˆ leh chaw tuˍ hpfuh k'ehˬ la ve, suh jawˇmawˇ laˬ ve k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ bawˇ daꞈ chaw daꞈ maꞈ hpehꞈ meuꞈ ve kaˆ ve loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Naˬ beuˬ lonˉ loꞈ la ve, Covid 19 hk'e le ve naˬ beuˬ lonˉ loꞈ la ve, gu na maˇ g'a ve naˬ beuˬ lonˉ teˇ hpaˍ loꞈ la ve, pehˉ puiˉ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la ve, awˬ leh meuˇ k'o naˬ beuˬ loꞈ la leh, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ htaˇ naˬ beuˬ k'awꞈ loꞈ la k'o lehˬ, shaˉ hk'a nyiˇ cheˆ yoˬ. A laˇ, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ maꞈ hpehꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ miˬ fawˉ mehˍ ve awˬ meuꞈ jehˇ htaˇ naˬ beuˬ k'awꞈ hpehˇ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma tiˉ uiˍ la le. Chaw tuˍ hpu ceh tiˉ uiˍ la ve yoˬ. Chaw tuˍ hpu ceh tiˉ k'ehˬ la ve k'o, chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve pa taw, ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ naˬ beuˬ naˬ haiˬ hk'a biˇ gaˬ laˇ laˇ-oˬ. Oˇ awˬ nyi Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ nyi ma heh jaˇ leh, G'uiˬsha naˬ beuˬ lonˉ 10 ceuˬ te keu piˇ-a ve, oˇ htaˇ kaꞈ naˬ beuˬ lonˉ hpehꞈ-a ve yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ naˬ beuˬ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ teˇ kaˬ maˇ hpehꞈ teˇ kaˬ naˬ beuˬ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve, Covid 19 maˇ mehˉ shehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la chehˇ hk'a biˇ cawˬ le. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ kaꞈ naˬ beuˬ lonˉ gu na-e maˇ g'a ve, pehˉ puiˉ ve naˬ beuˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ. Hk'e k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ hpfuhˇ-ehˍ ve leh, iˉ mvuhˇ nyiˉ-ehˍ ve leh, iˉ mvuhˇ naˆ-ehˍ ve leh hpui tuˇ ve iˉ mvuhˇ k'oˆ chi awˬ hkeh cawˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu taw iˉ mvuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ jaˇ tuˬ le. Po htoˇ po htoˇ G'uiˬsha law kawˆ jaˇ neˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve laˇ, hpehꞈ tuˬ ve ci laˇ. Hpehꞈ la tuˬ ve hpehꞈ-oˬ ve, chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve, laˬ tuˬ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve, chi ve awˬ lawn g'a kaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ ve, chi awˬ kawˆ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Nawˬ hui shaꞈ tiꞈ g'a tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaꞈ tiꞈ g'a tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ co ha pawˆ lo teꞈ la nawˇ la tuˬ ve, shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Shaꞈ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Hpehꞈ la k'o, a seˍ teˆ hpehꞈ la k'o, fanˬ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ daꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ chi awˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn, hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ le. Chi awˬ hk'e hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ hk'aw lo ve iˉ mvuhˇ awˬ hkeh ve awˬ lawn. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 awˬ hk'aw lo sheh g'aw k'ai ve iˉ mvuhˇ hpfuhˇ-ehˍ ve teˇ hkeh awˬ lawn k'awꞈ tawˆ la ve le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 hpfuhˇ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ awˬ lawn, chi teˇ hkeh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ nyi shaˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 awˬ hk'aw lo ciˇ-a, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo ciˇ-a ve chaw ve awˬ meh, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo ciˇ-a ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh chi awˬ, ka tiꞈ yeˬ ve ceˇ, hteˇ ve cawˇ ve ceˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ ceˇ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ ceˇ. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, a shu hpehꞈ ve nawˬ hui shiˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 awˬ hk'oˆ lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve, hpfuhˇ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ hk'oˆ ciˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ le. Yawˇ ve awˬ hoꞈ ha, yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'e a sheh Liꞈ hpu maˇ leh maˇ g'aw le. Ngaˬ teˇ taweh teˇ g'aw tcuh ve awˬ hawˉ lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le, aˬ miˍ ha hpehꞈ ve, aˬ miˍ ha. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 ka neˉ 12, yawˇ ve mehˆ shiˍ lehˬ aˬ miˍ ha hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ g'a ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ mawˬ g'a ve, chi hk'e nawˬ bon yehˬ hk'aw bon hkawˇ na chehˇ ve, mehˆ shiˍ tuˬ ngaˬ nyi-a ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ lo gaˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ maˇ g'a k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ shiˍ lehˬ aˬ miˍ ha hk'e hpehꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ shiˍ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a, faˉ taˍ maˇ g'a le. Chi htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ ve oˉ k'oˍ awˬ hoꞈ ha hk'e cawˬ le. Shi uˉ tcuhˍ maˇ maˇ hk'awˆ-a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve uˉ tcuhˍ hk'a biˇ hk'awˆ-a ve ceˇ, teˇ maˬ teˇ ve shi uˉ tcuhˍ hk'a biˇ hk'awˆ-a ve. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 ka neˉ 12 le. K'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o le, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ-a ve, ngaˬ hui g'a ve hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Chi awˬ hk'e yawˇ ve kanˇ paˆ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ hk'oˆ ciˇ-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ zuhˬ veuꞈ-a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e aˉ poꞈ le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo tuˍ taˍ peuˬ ve aˉ poꞈ, awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo tuˍ taˍ peuˬ ve aˉ poꞈ zuhˬ-a veuꞈ-a ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e nawˬ ma le. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ hk'aw tuˍ keu-a ve aˉ poꞈ zuhˬ lonˉ ma veuꞈ-a ve chi awˬ suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ-oˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Hk'e ve yawˇ ve mawꞈ k'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawꞈ k'aw awˬ hoꞈ ha lehˬ, awˬ hoꞈ ha mawꞈ k'aw chi awˬ htoꞈ ma le, tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw le, tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw tawˆ la ve, hpfuhˇ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ hk'oˆ ciˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpfuhˇ-ehˍ ve aˉ htaw tawˆ la ve, tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw tawˆ la ve le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ htaꞈ ma le k'o, laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ laꞈ caˉ laꞈ hk'eu htaꞈ cuˇ leh uˉ peunˍ leh g'aˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh uˉ peunˍ tuˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ hk'e Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 awˬ hk'aw lo hpfuhˇ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ lehˬ, a sheh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve iˉ mvuhˇ awˬ hkeh htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ awˬ hkeh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ hkeh htaꞈ Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 awˬ hk'aw lo hpfuhˇ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ chi awˬ hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 6 awˬ hk'aw lo iˉ mvuhˇ awˬ hkeh chi awˬ le, maˇ hkawˇ k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ cawˬ ve miˬguiˬ chi pa taw maꞈ hpehꞈ ve le, maꞈ hpehꞈ ve, maꞈ hpehꞈ pa taw, meuꞈ ve kaˇ ve luꞈ la ve, meuꞈ ve kaˇ ve hpehꞈ pa taw, suh peuˬ ve le. Hk'e k'o, iˉ mvuhˇ awˬ hkeh hk'aw laꞈ caˉ cawˬ ve le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo aˉ htaw cawˬ ve, aˉ htaw cawˬ ve, hkaˆ cawˬ ve le, meuꞈ ve kaˇ ve cawˬ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui laꞈ caˉ cawˬ ve chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hkeh chi awˬ Hpeuꞈ maˍ liꞈ 6 hk'aw cawˬ ve awˬ hkeh chi awˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve, miˬguiˬ yaˇ te luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 hk'aw cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve, hpehꞈ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve hk'aw hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve yoˬ. Bawˇ daꞈ chaw daꞈ tiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ suh ve meuꞈ ve kaˇ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw ve maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ laˬ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ kawˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ, fanˬ daꞈ tuˬ, teˇ naꞈ gu fanˬ g'a tuˬ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ leh meuˇ tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ yuˬ cuˬ k'o, le, Laˇ huˍ ve kaˇ law hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Teˇ nyi k'o, chaw hpu mvuhˇ hpu liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ yuˬ leh, nawˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˇ pui sha pui leh liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pa yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ haꞈ yuˬ taˉ leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve 122 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e, Laˇ huˍ awˬ lawn hk'aw k'oˆ a ve, iˉ mvuhˇ hpfuhˇ ve chi awˬ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a taˉ peuˬ. Ngaˬ hui taꞈ chi leh Hkriꞈ awˬ moˍ kaꞈ, Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ ha g'oˍ hpaˇ cawˬ leh, bon yehˬ lonˉ chaw 500 g'aˇ dawˬ ve hk'a dehꞈ te teh taˍ leh teˇ shiˉ le bon hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw hpawˇ baˬ hpawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ hk'e te g'a chehˇ ve, Laˇ huˍ awˬ hpawˇ chaw lonˉ g'a chehˇ ve, leh Liꞈ hpu chaw e lonˉ g'a ve, daꞈ taˍ lonˉ chi ma g'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te k'ai chehˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ awˬ bon g'a chehˇ ve. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hk'e le iˉ mvuhˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, iˉ mvuhˇ hk'awꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˬ teˇ, iˉ mvuhˇ k'oˆ chi awˬ g'aˇ uiˍ leh hpeˆ tehˆ ve nyiˇ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh ha lehˬ chehˇ ve shehˆ, dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, 2026 hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a awˬ g'aˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw, dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve iˉ mvuhˇ awˇ hkeh lehˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ taˍ ve le, hpehꞈ chehˇ ve leh hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve, suh ve naˬ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, meuꞈ ve kaˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve le, bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve, maꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Shaꞈ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19 awˬ hk'aw lo hpuˉ-ehˍ ve iˉ mvuhˇ lehˬ le, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hkawꞈ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve iˉ mvuhˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'oˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2026 hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ teˇ hk'awꞈ ma le, hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ le, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve le, hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ha lehˬ ha k'a dawˇ law kuiˬ hk'a cawˬ cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co gaˬ la piˇ-oˆ le.